Helo, Dwyryd Williams ydw i. Dwi'n byw yma yn Ddolgellau hefo fy ngwraig Bethan. Dwi wedi byw yn Ddolgellau ar hyd fy oes. Cyn i mi ymddeol yn 2011, roeddwn i yn brifathro ac fe fues i'n brifathro am 6 mlynedd ar 20. Mae fy ngwraig a minnau wedi ymweld â'r wladfa ar 2 achlysur, y tro cyntaf yn 2012 hefo côr taith i'r paith. Ac fe fuon ni'n cystadlu yn yr Eisteddfod ac yn halwyd y flwyddyn honno yn Ddwyryd. Ac yna dychwelyd i'r wladfa yn 2019 efo taith trafodau a chael hwyl anfarwol efo criw hwyliog dros ben. Fe fudodd 3 o frodyr fy nhaid i'r wladfa o Drawsfynydd yn 1911, ac felly gallwch feddwl fod gennai deulu estynedig yn y wladfa. Mwy o deulu yn y wladfa na sydd yma yng Nghymru, a dweud y gwir. Mae gennai o leia 19 cyfyrder acw, rhai yn Buenos Aires, yn y Gaiman, yn Ddolgellau, yn Esgel, yn Trefelin ac yn Bariloche. Mae'n braf cael dod drosodd i ymweld â nhw a chael cyfle i ymarfer ein Sbaeneg gwael. Wel, hoffwn i ddymuno Nadolig llawen a blwyddyn newydd well i chi gyd acw yn y wladfa, a gobeithio cawn ymweld â chi eto yn fuan. Hwyl am y tro.